Ècarèta'aghi neng kitab Maulid Syaraful Anam ka'dinto sareng Syekh Abdul Wahid. Nèka abdhina serrèng acarèta. Ghi, dhimèn neng Mesir nèka, neng naghârâ Mesir, bâdâ orèng nèka biyasa amolodhân. Ghi, orèng biyasa amolodhân. Bân taon nèka mesthè amolodhân. Ghi, mesthè amolodhân. Ghâdhuwân tatangghâ. Tatangghâna nèka rèng Yahudi lakè' binè'. Ghi, tatangghâna nèka rèng Yahudi lakè' binè'. Lah, bâkto orèng ka'dinto sè biyasa amolodhân nèka amolodhân. Orèng Yahudi nèka sè binè' atanya dâ' lakèna, "Mas, tatangghâna bâ'-abâ'na rowa alako apa mè' pot-rèpot rowa?" Nah, èjâwâb sareng sè lakè', "Anu, koca'na rowa ngaghungaghi dâ' kalahèran nabbhina. Koca'na nabbhina lahèr neng bulân satèya rèya. Dhâddhi, wa' rowa amolodhân marghâna ngalahèrraghi dâ' kalahèran nabbhina." Hèr-ahèran apa? Rèng Yahudi ka'dinto samponna malem asarèn. Neng bâkto asarèn nè, orèng Yahudi sè binè' nèka pas amèmpè. Amèmpè napa? Amèmpè bâdâ rèng lakè' ghântheng, èkarèpong orèng, èkarèpong orèng, èbingkèngè orèng bânnya'. Rèng lakè' nèka ghântheng. Lah, rèng lakè' sè ghântheng nèka pas entar dâ' tatangghâna rèng Yahudi ghellâ' sè amolodhân. Tapè neng mèmpè nèka. Neng mèmpè. Rèng lakè' nèka èkarèpong. Lah, nèka pas entar dâ' orèng sè amolodhân nèka, dâ' compo'na orèng sè amolodhân. Ghi. Dhâddhi, rèng binè' Yahudi ka'dinto neng dâlem mèmpè, pas atanya, atanya dâ' rèng lakè' sè bânnya' sè abingkèngè nèka. Kaulâ nya-tanya, rèng lakè' sè ghântheng nèka pasèra? Rèng lakè' sè ghântheng nèka pasèra? Pas èjâwâb sareng orèng nèka, "Nèka Kanjeng Nabi nèka. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi rabu dâ' dâlemma orèng sè amolodhân nèka kaangghuy amolja'aghi." Oh, nèka Kanjeng Nabi. Kaulâ ompamana nyapa, bâ' èladhinna ghi. Nah, ca'èpon rèng binè' Yahudi nè, "Mon bi' kaulâ èsapa, bâ' èladhinna." Pas èjâwâb sareng sè lakè', "Empon la sapa. Empon la sapa." Ghi, pas langsung rèng binè' nèka nyapa, kèng neng mèmpè. Ya. "Ya Muhammad, he Muhammad." Sareng Kanjeng Nabi langsung èbâles, "Labbaik, ka'dinto, bâdâ napa?" Lha, nèka pas rèng binè' nè, "Dhu, cè' saèna ahlakka panjhennengngan, Kanjeng Nabi. Kaulâ nèka kan aghâmana bânnè aghâmana panjhennengngan." Nyapa? Bâlessa Kanjeng Nabi nèka pacè' saèna. Tapè neng mèmpè nèka. Ghi mon dâ' nèka Kanjeng Nabi, empon kaulâ maso' Islam kaulâ. Pas langsung asahadat neng mèmpè. Dhâddhi rèng binè' Yahudi ka'dinto maso' Islam neng dâlem mèmpè. Maso' Islam dâlem mèmpè. Sampon dâ' nèka pas tangè. Tangè. Dhu. Ghi, tangè bhunga. Pas aniyat neng atèna, "Dhu. Mon dâ' iyâ langko' dâggu', sakabbhiyânna tang dhunnya bi' engko' èjhuwâlâ. Engko' amolodhâ." Ca'èpon rèng binè' nèka. "Sakabbhiyânna tang dhunnya bi' engko' èjhuwâlâ. Engko' amolodhâ. Engko' memperingata kalahèrra Kanjeng Nabi." Lah nèka la maso' iman dâ' dâlem atèna rèng binè' Yahudi nèka. Ghi. Niyat ghi' lagghu. Ghi, samponna ghi' lagghu. Samponna ghi' lagghu. Ternyata samponna rèng binè' Yahudi nèka tangè. Rakèna. Rèng Yahudi sè lakè' rakèna nèka. Nèka kan sè binè' sè amèmpè ghi' bhuru. Rakèna nèka teppa' rèpot. Teppa' rèpot yap-siyap. Dhâddhi ètanya'aghi sareng rajina nèka, "Mas, sampèyan bâdâ napa mè' pot-rèpot?" Paca'èpon rakèna nèka, "Amolodhâ engko'." Lah, padahal nèka bâri' kan ghi' Yahudi nèka. "Engko' amolodhâ." Loh, mè' bisa amolodhâ? Sampèyan kan ghi' Yahudi. "Engko' maso' Islam ghi' iyâ marèna abâ'na malem adâ' Kanjeng Nabi." Ternyata sè lakè' nèka amèmpè jhughân apangghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maso' Islam jhughân dâ' Kanjeng Nabi, lastarèna rajina nèka. Nèka. Nah, nèka. Nèka tamaso' carètana molodhân, kaotamana molodhân. Ternyata orèng sè amolodhân èrabui sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè penting niyatta kodhu tata. Amolodhân, jhâ' sampè' bâdâ niyat laèn, kodhu sèttong niyatta marghâna cinta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bânnè marghâna aleman, otabâ bânnè marghâna sopajâ nèka, sopajâ, sopajâ, sopajâ sè hubungan sareng molodhân.